Y bueno, acá estamos en el cerro de Ñemby, aquí por el día de la amistad. A ver, doña Olga. A ver, doña Olga. A ver, ¿qué dice doña Olga? ¿Qué vamos a hacer acá, doña Olga, por favor? Bueno, vamos a estar La fogata. en la fogata Por el Día por el Internacional Día de la Amistad. Internacional de la Amistad Con el doctor por el doctor Ramón Ramón Artemio Artemio Bracho, Bracho. su fundador. Es. Muy buenas noches a todos, buenas tardecitas, noches. Y bueno, me siento realmente muy contenta, como digo, a todas las actividades donde me voy, muy orgullosa y feliz realmente porque la gente está viviendo esta semana de la amistad, porque hay una semana de la amistad que mi padre siempre realizaba actividades diversas, del 24 al 30 de julio. Hoy, 29, estamos acá en el Cerro Ñemby con esta organización hermosa de la Peña, de la Fogata de la Amistad, y realmente me siento tan orgullosa y tan agradecida con ustedes porque ese debe ser el objetivo de cada paraguayo, que en su comunidad o en su lugar de trabajo o en su familia o en su barrio siempre estén organizando estas actividades así que nos va a unir más a todos los paraguayos, porque nosotros debemos ser los ejemplos para otros países. De aquí debe salir, porque aquí nació la Cruzada de la Amistad, en Puerto Pinasco, Chaco Paraguayo, un 20 de junio de 1958. Este año se cumplieron 65 aniversarios de su fundación. Y bueno, y también coincide en esa semana el aniversario fallecimiento de mis padres. El doctor Ramón Artemio Bracho partió el 24 de junio del 2021 y mi madre partió el 20 de junio del 2021. Se fueron juntitos. Entonces nosotros como familia estamos agradecidos y orgullosos de mis padres, acá sus nietos, amigos cercanos también que siempre acompañaron a mi padre. Estamos rescatando este hermoso legado porque es cultura, es algo inmaterial que no tiene precio. Claro, están sus menciones, ¿verdad? Pero lo que él hizo, el sentimiento, la amistad es enorme. Por un mundo mejor y más humano era el lema de la Cruzada, es el lema de la Cruzada Mundial de la Amistad. Y bueno, ojalá mañana festejemos todos juntos, estaremos frente al Panteón de los Héroes haciendo un acto en conmemoración a la amistad y en memoria de mi querido padre. Habrá una ofrenda floral, habrá números artísticos también, lanzamiento de globos, de palomas, llamando a la paz. Necesitamos mejorar este mundo, necesitamos rescatar los valores. Entonces, en memoria al doctor Bracho, ojalá los paraguayos cada vez estemos más unidos y salir adelante. Muchas gracias. Recuerdo también, que hay una misa en la catedral a las 8 de la mañana, también en memoria del doctor Artemio Bracho y su señora. Y entonces invitamos también, ahí va a ser una hermosa misa ya para arrancar el Día Internacional de la Amistad con la bendición de Dios. Gracias. Buenas noches, yo soy la nieta del doctor Bracho. Ay, perdón. Bueno, y nada más queremos hacer una distinción a dos personas que dice así: gratitud y reconocimiento en mérito a su destacada labor altruista de impulsar y difundir la amistad, enalteciendo y prestigiando este bello sentimiento por considerarla una gran esperanza para toda la humanidad. A la señora Rosalba Denis por haber tenido esta idea justamente de organizar en honor al Día Internacional de la Amistad. Y también a la Municipalidad de Ñemby queremos entregar a algún representante, si se encuentra por aquí. Darío.
por también apoyar justamente esta actividad y bueno, que esperamos que sea la primera de muchas. Así que... Más fuertes esos aplausos. Buenas noches, ¿cómo están? Bueno, aquí le tengo a mi compañero que hace mucho tiempo no está tomando el micrófono. Es una persona que siempre se ha caracterizado aquí en Ñemby por sus presentaciones en los escenarios. Y ya a mi lado el señor Cosme, también ya le veo a Ñemby Payé, brilla y Ñemby Payé al lado de Julio. Gracias amigos míos por estar, compañeros queridos, por acompañarme esta noche. No fue fácil porque no sabíamos quién iba a venir, no es una cosa así seria, a nadie se le pagó nada, ¿verdad? Entonces, realmente yo estoy muy emocionada por eso, ver a algunos que otros artistas que ya están aquí para la peña. Y el mejor peñero o el mayor peñero, por decirlo así, es el dueño de TV Búho, Julio Ortiz. Gracias, Julio Ortiz. Sí. Y bueno, ya está Hortellado para que le presente. ¿Vamos a cantar ya Hortellado o no? Sí. O Claro. vamos por Edson. ¿Eso ya estás? Claro, Bueno, claro. dale. Va a traer la guitarra, dice el profesor. Así es. Entonces te dejo el micrófono, mi querido compañero. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Un placer saludarle a todos ustedes y ese fuerte aplauso para todos ustedes. Felicidades. ¡Feliz Día de la Amistad! Y aquí para esta noche espectacular en este cerro emblemático de la ciudad de Ñemby, donde estamos compartiendo con toda la gente formidable, con todos ustedes, en esta noche espectacular, noche de amigos, noche en peña, donde tenemos esta fogata que está calentando esta noche fresca aquí en la ciudad de Ñemby. Señoras y señores, en esta noche vamos a escuchar música esta noche. Cosme, Sí, espérate. sí. Mientras se prepara el profe Edson, quisiera llamar a mi compañera Miriam, a mi compañero Héctor, al director de Por favor, sí, se Desarrollo presentan. Humano, sí, al director de Desarrollo Humano. Ahí, por favor, hacia el frente, por favor. ¿Qué tal, profe? ¿Cómo está enseguida, Miriam, Héctor, Ariel. Miriam, vení. Miriam, la cocinera. Está riquísimo el cocido, ¿Probaron cocido? No, todavía no. ¿Cómo estás? Héctor, Miriam, vengan por favor. ¿Cómo estás? Un placer. Bueno, aquí vienen mis compañeros de trabajo de la Secretaría de Cultura, la señora Miriam y el joven Héctor, con quienes empezamos a soñar y este proyecto y que hoy se hace realidad. Y le tengo también aquí a mi lado al director de Desarrollo Humano, el joven Ariel Aticanaba. Miriam, Héctor, vengan acá. Ariel, unas palabritas. Algunas palabras, señor Ariel, por favor. Bueno, buenas noches para todos, muchas gracias por asistir, qué placer realmente. Yo le dije hoy a Rosalba, no te vayas a preocupar, porque ella estaba muy preocupada hoy. Nadie nos va a irse, ¿qué es lo que vamos a hacer? Y viste, profe, que acá están tus amigos, acá está la gente que te quiere, que te apoya. Y bueno, desde ya muchas gracias. Nosotros somos compañeros de trabajo con Rosalba, todos los días estamos peleando por la cultura, por el arte, porque se reconozca realmente lo que tenemos aquí en Ñemby. Creo que estamos haciendo un buen trabajo. Lastimosamente para muchos no es importante la cultura, pero nosotros nos sentimos satisfechos de por lo menos poner un granito de arena cada día, ¿verdad? Felicitaciones, Rosalba, una mujer incansable que lucha todos los días por la cultura, se pelea por la cultura, ella se desvive por la cultura y lo hace realmente incondicionalmente. Acá no es por dinero, no es por querer ganarse un puesto más alto, no, ella simplemente lo hace porque ama esto. Y esto es maravilloso, realmente. Nunca yo lo he vivido, es la primera vez que estoy compartiendo una fogata entre amigos.
Bueno, yo quise venir también a saludarle a ustedes, a saludarte, Rosalba. Como te dije, tengo un compromiso laboral como músico, pero no quería faltar en esta ocasión. Así que un aplauso fuerte para la licenciada. Él es Ariel Aticanaba, como les dije, el director de Desarrollo Humano, y con él estamos la licenciada Katia, que es secretaria de Turismo, yo estoy en la Secretaría de Cultura, también Samuel, ¿dónde está Samu? Está en la Dirección de Arte, y bueno, me falta Carlos en la Dirección de Deporte también. Le veo a Fidel Chamorro. Hola Fidel, qué alegría. Gracias Fidel, después te vamos a escuchar. Fidel es un peñero, eso de primera. Y bueno, las palabras tampoco le faltan a él porque tiene una verba maravillosa. Muchísimas gracias mi querido amigo por estar presente. Y bueno, después vamos a sacarnos una foto con los descendientes de nuestro gran amigo don Artemio Bracho. Gracias Fidel por estar. Y gracias a todos, creo que también ahí Hernán de los bomberos, jefe, director de los bomberos, parece que es Hernán, ¿verdad? Seguridad Ciudadana. Muy bien. Y bueno, ella es Miriam, Héctor, ya llega el supervisor Fernando también, que suerte Fernando que llegaste. Gracias Fernando por estar, el supervisor de la zona, supervisor del área educativa. De Guapuín, que no vino apucado, y con Tronquito, de Guapuín, del Mejame. Bueno, Ya. ¿dónde está mi querido Cosme? Aquí estoy, profesor, aquí estoy, estamos aquí. Muchas gracias, fuertes los aplausos para estas autoridades que tenemos aquí en esta noche espectacular, aquí en el Cerro de Ñembe. Señoras y señores, ¿quieren escuchar música esta noche? Sí. No estoy escuchando. Sí. ¿Quieren escuchar música esta noche? Sí. Aquí, nuestro profe. Sí, aquí está con nosotros el profe Ortellado con todos ustedes. Y ese fuerte aplauso de todos ustedes. Muy buenas noches, gracias Rosalba por la invitación. Hoy casi no vine porque tuve un inconveniente con mi hija, pero gracias a Dios pudimos solucionar y estamos presentes hoy. Nosotros somos el dúo Pumbasú. Pumbasú es una palabra guaraní, siempre nos preguntan, ¿verdad? ¿Qué significa Pumbasú? Es una palabra guaraní que significa sonido melancólico. La guarania, la auténtica música paraguaya, es conocida como Pumbasú. Más adelante vamos a estar haciendo una serie de guaranías para que escuchen un poco nuestro repertorio, pero yo quiero iniciar con esta hermosa polca de Carlos Sosa que se titula Amigo, mi gran amigo. Amigo, mi gran amigo, por nuestro amor fraternal, hasta tu casa he venido con mi ofrenda musical, y al estrecharte la mano con toda sinceridad, brindar quiero como hermano por nuestra eterna amistad. Felicidades mi gran amigo, yo te deseo con mi canción, y que la dicha, paz y ventura llene de gozo tu corazón. Con toda el alma también te pido y te deseo prosperidad, y que tu vida tenga por siempre la más completa felicidad. Amigo, mi gran amigo, por nuestro amor fraternal, hasta tu casa he venido con mi ofrenda musical, y al estrecharte la mano con toda sinceridad, brindar quiero como hermano por nuestra eterna amistad. Felicidades mi gran amigo, yo te deseo con mi canción, y que la dicha, paz y ventura llene de gozo tu corazón. Con toda el alma también te digo y te deseo prosperidad, que tu vida tenga por siempre la más completa felicidad. Roy potá, Roy potá, con me ara motere, Roy potá, Muchas gracias. Quiero presentar a mi compañera. Ella es Flavia Medina Chase. No sé si el apellido les suena. Ella es nieta del gran compositor Lionel Chase.
es hija de este requintista que recorrió el mundo con Luis Alberto del Paraná. La mayoría de los arreglos de las canciones de Luis Alberto del Paraná lo hizo este artista, el gran Rubito Medina. Ella es hija de Rubito Medina y nieta de nada más y nada menos que de Dora del Cerro. ¿Quién es Dora del Cerro? Es la que aparece en el billete de 20.000, la mujer paraguaya. Así que pido un fuerte aplauso para ella, que está siguiendo los pasos de su padre, ¿verdad? Entonces, muchas gracias. Muy complacida por estar con ustedes aquí presente y traerles un poco de música, que es lo que nos gusta a nosotros, aquí al profesor y a mí, que llevo en la sangre, ¿verdad? Entonces, compartir un poquito con ustedes la amistad y nuestras canciones. Espero que lo disfruten y nos acompañen con sus aplausos. Raza del Guayaquil, la selva no te ha olvidado, tu alma guaraní perdura en el suelo amado, y desde el verdor del monte natal, la brisa sutil del tiempo estival nos vuelve a traer tu voz secular. Es lo mismo que ayer, echar a volar al viento, rutas de un querer con hondo y nativo acento. Es la voz glacial que no morirá, mientras el crisol de algún baracá con pena y dolor convierte en cantar. Alma guaraní, quietud de los naranjales, alma guaraní, lamento de los cervales. Vibra tu tradición en la luz y en la flor, lo mismo que el manantial sin ningún rumor aflorando va, y luego de amor bendiciendo está, alma guaraní la hereda natal. A ver si nos acompaña. Es lo mismo que ayer, echar a volar al viento, rutas de un querer con hondo y nativo acento. Es la voz glacial que no morirá, mientras el crisol de algún baracá con pena y dolor convierte en cantar. Alma guaraní, quietud de los naranjales, alma guaraní, lamento de los cervales. Vibra tu tradición en la luz y en la flor, lo mismo que el manantial sin ningún rumor aflorando va, y en ruego de amor bendiciendo está, alma guaraní la hereda natal. Y esos aplausos que se escuchen esta noche, más fuertes esos aplausos. Vamos a calentar esta noche de frío aquí en el Cerro de Ñemby. Vamos a calentar con esta música. Seguimos con este éxito total para todos ustedes en esta noche de Peña. Y a la madre tierra bendecir por ti. Cantamos entre todos, dice así. Dice: canta mi corazón su íntima canción por ti, dulce amada. Mi sublime oración modulando voy muy dentro del alma. Eres tú el mejor regalo de amor que tuvo mi ser, y eres en mi jardín, perfuma la flor, gloria de mi Edén. Cantale a la persona que está a tu lado, ¿sí? Mamo muy pareyu, cuñata y mi, roja y cuacete. Teresa Pema.
huemija, troje tú, bebí a siete. Apende, no me invita, será mi upe mi llave. Nadie amó jamás como te amo yo, ángel de mi vida. Tuyo siempre será este corazón que por ti delira. Eres tú el mejor regalo de amor que tuvo mi ser. Cantamos todos esta parte. Y eres en mi jardín perfumada flor, que se escuche en todo el cerro Ñembú, gloria de mi Más fuertes esos aplausos. Hola, profe. Qué placer compartir contigo este espacio. Quiero regalarle, profe, con tu permiso, por supuesto, esta linda canción de un gran maestro y compositor también. Me emocioné mucho cuando escuché que hay la nieta, ¿verdad? Del gran Diosnel, que pucha, un gran compositor. Yo soy amante de los compositores nacionales y esta canción me ha marcado también en mi niñez gratos recuerdos, y siempre trato de cantar cuando hay muchas damas, muchas paraguayas lindas. Vámonos, voy a cantar esa. Y yo te sigo a vos, profe, cantar tu tonalidad. Pero quiero que cantemos todos, ¿sí? Porque hay muchas damas hoy. Y la paraguaya, por supuesto, es la mejor del mundo, ¿verdad? ¿Cierto o no? La paraguaya linda. Dice así. Entre las flores que engalanan mi jardín, sos la más linda paraguaya secamba. Yo te idolatro, mujercita guaraní, y entre suspiros voy diciendo oro y boca. Por eso quiero pregonar en mi cantar toda la dicha que me brinda tu querer. Hoy más que nunca quiero ser tu compañero y vivir siempre a tu lado, paraguaya mi porán. ¿Cómo dice? De tu boca deliciosa libaré la dulce miel, al clamar tus labios se conen maé. Formaremos nuestro nido y serás una mujer, compañera buena, dueña de todo mi ser. Y si mañana llegan los rayos del sol a nuestra dicha y con su lumbre a reflejar, con mi guitarra cantaremos al amor y a los que sufren para mitigar su mal. No habrá tristeza alrededor de nuestro hogar, tú siempre alegre y yo dichoso te diré. Cuánto te quiero, paraguaya mi adorada, mujercita idolatrada, dueña de todo mi ser. De tu boca deliciosa libaré la dulce miel, al clamar tus labios se conen maé. Formaremos nuestro nido y serás tú la mujer, compañera buena, dueña de todo mi ser. Compañera buena, dueña de todo mi ser. ¡Fuerte los aplausos! Con gusto, gracias, grandes artistas. Ariel. Seguimos, Seguimos, la fiesta continúa. Ahora viene el profesor Wilberto, aquí está. Ñembú Valle está con nosotros en esta noche espectacular, la noche del cerro, aquí junto a todos ustedes. Yo soy limpita y nada, yo no me quedé el cerrito. Ahí está, grandes amigos, en esta noche donde estamos compartiendo con todos ustedes. En esta noche, vamos a calentar esta noche un poco fresca, pero quiero que esta gente, si quieren bailar, pueden bailar, ¿verdad, profe? No hay todavía para bailar todavía,
pero vamos a bailar hoy, vamos a cantar. Quiero que canten todos. Quiero ese coro, quiero escuchar ese coro. Porque en esta noche también queremos tener ese millón de amigos. Millón de amigos, porque todos somos amigos aquí. Porque todos somos un 30 de julio, un gran paraguayo. Como el doctor Artemio Bracho creó este Día Mundial de nuestra querida amistad. Señoras, señores, con ustedes el profesor Wilberto y Ariel Articanada en esta noche espectacular y ese fuerte aplauso de todos ustedes. Bien, antes de nada, pero muy buenas noches. Es un placer enorme, ¿verdad? Estamos en víspera de este acontecimiento tan importante y tan grande que nos legó precisamente la familia Bracho. La señorita está acá, descendiente, ¿verdad? Sí, me hace genial también la canción, ¿no? Sí, pues entonces acá Damián Cosme estaba diciendo ya por ahí, aunque sea una piecita de esta canción. Pequeñito nomás, sí. Pero quiero comenzar con una guarania. Como antes éramos nuestra guarania, precisamente cuando nos íbamos a la serenata. ¿Sí? Entonces, acuérdense, voy con esta canción. Retiñen las noches tus mágicos ojos, que a veces semejan negros de papel. Pero algo tienen también de lucero, que mezclan sus luces, tristeza y dolor. Al solo pensar que mi alma estremece y busca el consuelo tras mi pura fe. Porque este secreto de amor inconfeso que llevo yo dentro nace en mi pensamiento, cual pájaro errante, no quiero yo que busco, no paré. Y en luna de teo, de con sueño, te arrullan mis versos, ay, catu y guisé. Esta era nuestra serenata de antes con la guarania. Gracias, gracias, profesora. Gracias, Bajo tus sedosas pestañas abayes, que brujan de amores los amocoy, vertiendo en sus luces raudales de encantos, cuales si fueran ellos por ahí. Novia de mi ensueño, brocha divina, no encuentro diestro puraje y papel. Por eso te pido perdón al cantarte el laguirocento añando valle. Mi pensamiento, cual pájaro errante, doquier yo te busco, amor. Y en un aleteo de lírico ensueño te arrullan mis versos. Daikatuigui Gracias, muchas gracias. Quiero agradecer a la profesora Rosalba por la invitación y creo que no va a ser la primera ni la última vez. Imagínense una fogata ahí en el Cerro de Yembu. Pues continuamos con nuestra bendita canción paraguaya, que dice así. Ejendumita cumbia de veruse tu pase, Paraguay y bote, Maracano y Lujamí, de lo baita de subí, Naimo ay guireya hey, ay yuharia pura hey, amor de por ahí se cora pu pombo lleva
me sapu ke ei potu kaposa au pei popu Purjoa weekendi de Wira bini kopura hei Tuka akutu basaite Dai joji hai Waraha haerete shuwin no pai Akeru dio hesi auka de kabiku Yanembo e yuaiku Carlos Miguel Jiménez, Cecilia cantar luego, Serendi o Caragua, Reima Semboriaku, Ebeba Moraku, Seriana y Pavete, Nemba Eserekode, Aceronia Capiti, Mayuna para mí, Omiha Odieroti, Caballurina y Cojagua, Siaperi. Estamos realizando aquí en este lugar paradisíaco, el Cerro Ñembú del municipio, justamente bajo el gobierno del licenciado Tomás Olmedo, quien siempre nos da la libertad de explayarnos, de realizar esos proyectos que tanto queremos, y en este caso mis amigos sabrán de que este tipo de actividades siempre me han gustado. Siempre lo hemos hecho aquí con la directora de la Asociación Niños Mártires de Acostañú, la señora Inés Buriam, con quien hemos sido parte del grupo Paraguay y que por primera vez con música y danza llevamos la representación de Paraguay por el mundo entero a partir del año 1986. Y esto para mí realmente es todo un placer, es un gozo, es un orgullo. Y les invito a pasar, por favor, a sentarse. Vamos a compartir pejasana, peguapumí, coapoina, chonquito, se llama hoy peabo que se gusta la apucamonotiu. Pejasami, que nada, vamos Carlos, vamos a todos los que están paraditos allí, doña Miriam, el equipo cocido, podemos acercar aquí la mesa, Miriam, con ayuda de algún varón, y desde aquí nomás vamos a invitar cocido. Tenemos tragos, creo que también tenemos a Jipura, hoy me vengo a dejar a Gaby Galeano. Mis hermanos, este mundo está lleno de influencers porque hay muchos idiotencers. Si como yo me siento es lo que defino si soy hombre o mujer, entonces la ciencia pasó a ser ciencia ficción. La razón perdió la racionalidad y la emoción pasó a definir lo que es la realidad. ¿Cómo es posible que un sentir, una idea, valga más que todas las ciencias? En otra palabra, si yo me percibo como pájaro, el Estado, en lugar de llevarme a un centro psiquiátrico, exige a todos los ciudadanos que me den alpiste. Por eso doy gracias a papá y mamá, que no me llevaron a un doctor cuando yo de pequeño quería ser pirata. Que le saquen el ojo porque el niño se cree pirata y móchele la pierna derecha y le pongo una pata de palo porque cree pirata. Ahora se meten con los niños porque los niños son de carne fresca, mientras los adultos están engañados, acobardados, creyendo los adultos que el sexo se determina para la autopercepción. Eso es mentira. Hay cobardes. La sexualidad no se define por autopercepción, se define por la biología. Hay una gran distancia hoy entre la biología y la ciencia. La biología determina la existencia de solo dos sexos. Y el problema es que la gente buena sabe que todo está mal, pero no hace nada al respecto porque están silenciados por la religión de la tolerancia. Y la tolerancia es un crimen cuando lo que se tolera es la maldad. La verdad está siendo sacrificada en el altar de la tolerancia. Y nos manipulan con el amor. Es que ustedes no aman. Amor es amor. Si entonces el amor de un esposo con una esposa es igual al amor de una pareja gay, entonces el agua que sale del grifo es igual al agua del inodoro. Tú dijiste que amor es amor, agua es agua. O te tomas la botella esta de agua o ves al inodoro y la bebes. Agua no es agua, ni amor es amor. Hay agua sucia y hay agua limpia. Hay amor puro y hay perversión. Porque la verdad sí tiene que ser dicha con el amor, pero el amor nunca puede impedir que la verdad sea dicha. La izquierda es el refugio intelectual de los resentidos sociales. El profesor progre se da el lujo de decirles a los estudiantes que ya no existe lo que es el sexo binario y que pueden escoger entre los 119 géneros que hay, y nunca esos tipos son enjuiciados, jamás. No van a tribunales,
acusados en la Comisión de Derechos Humanos. El que es condenado, el que es cancelado, es el cristiano, el creyente que dice hay dos sexos, no hay ideología de género, sino ideología de Génesis. ¿Tú has notado algo? Que todas las fobias que la gente menciona las sufrimos los cristianos. Los cristianos somos homofóbicos, los cristianos somos islamofóbicos, los cristianos somos transfóbicos. Todos son los cristianos excepto ellos. Mire, la asignación del infierno es cancelar la voz de la iglesia. Sí es controversial lo que estoy predicando, pero es la verdad. Y debemos decir la verdad, aunque no sea popular. Los cristianos no estamos llamados a ser nice, a ser amables o positivos. Los cristianos estamos llamados a ser bíblicos. Es mejor declarar la verdad y ser rechazado que ocultarla para que nos acepten. Porque mientras la iglesia está aquí, la iglesia, dice Timoteo, es columna y baluarte de la verdad. Teko jure hewa haupevare orero yuko apeha romaña ko akotendare ajepaha ore mandu anda jeko ape mamña de upicuera o ajepa oñohenoi hikwai ikatu homai shonye mongetaha oi kwahi kwai ba epa ojapota ha pepe masai ajepa pe atia putepe umimba eha cuera ojapoa haupeva orero japose kuri haupeva de no japoko tataguasu ikatu hanwai sha jaguera hori oñon dive pedía de la amistad, cruzada mundial de la amistad a don Artemio Bracho de Raitepe amoite jaguera cope Iván hinan de jaguera copio ba esa pa ikatuña moina de katuingo la pecha de jaguera coi supe y por si te señalan en divina ajepa y ponaba era cuando hay por y pico pete ñamos en Dajawa ñamos en nana amo pe museo PGP Pepe Cato Nos salva un poquito más quiero saludar al supervisor, amigo, ahí está Fernando Acosta y señora, y también una vez más Fernando Acosta, supervisora, una vez más agradecer a la señora profesora Rosalba por la invitación. Sí. Pues esta canción entonces... Esa es mi canción favorita, Rosalba. Bien, voy para allá. Antes también, mi querido Wilberto, nosotros estamos por empezar también la expo en la plaza Fulgencio Yegros a partir del 2 de agosto, gente. Le vamos a operar todo del 2. A esa profesor Fernando Guapumala, tronquito arriba, yo estoy interesado. A México vamos a gustar de caso. Al catu, muy ahora. Hoy me enamoro con algo en lleguita. En la pega de Roquilla y Catuña Gendú, el lado caso de que lleva pesa. Ojo, lleguina vete y cara y pina de mí, araro y pe invierno, ve. A hoy pira pipao su pela la, o se, o por andú, y el la, va y con de la de catu piriete, de guapo y tereí. Ayer ese que tiene se tereía. A o se la inda seis. A más hay compensa por andú, a o se hizo ve el la, y catu pirivango cuarajis. Amba ere pe cuarajis se boicuje. Apenas homie, o sea, Coraje, apenas se llegó por andú, va y con de Coraje de Catupirete, apenas anduvo, Coraje, no sé más, hizo en la seis, más, pero igual pues veango Araí, hizo el Coraje, vale, pero Araí no se moja, ojo, o ese Araí mío se llegó, y va y con de Araí de Catupirete, de guapo y tereí, ayer veremos a Coraje, un boicó, el la, siempre que tiene ese tereí, a se llegar ahí jamás hecho en la seis guapo jamás hay cogido más hay guapo veango y virtud eso vale pero hay virtud en Bogotá y ahí ojo oñandupe y virtud pirón sa sí hoy belloa a se llegue y virtud va y con de virtud de Catupirete de guapo y tereí a llevar en Bogotá araí como a coraje un boicó el la siempre que tiene ese tereí a se llegue más y virtud jamás hecho en la seis Amá, pico pesa, Catupirivango, tapia, y se ve tú. Amare, pero tapia con se yocó. Ojo,
O por andu tapia se dice na sei, jamás vio se dice más. Se dice más tapia se que tu piriango angujaje. Amba ele pe angujango se mbokwa e tapia. O juhu angujá, a por andu angujá pe ba ele pe que tu pirié. O se dice más angujaje se na sei. Jamás igual pensa não. Aí que tu piriango maracajá isso. Amba ele pe maracajá o se juca e angujá. O sempre se arraiu de Angujá, bem Angujá, você tem uma isso ainda sei se guapo aí. A mãe que pensa não. Aí guapo é Angujá, isso. Amba ele viu. A jaguar você do carro em Baracajá. Juhu Baracajá, jaguar você tem uma porandu. A jaguar rama isso ainda sei. A mãe viu pensa bem que tu piriá. Aí que tu piriá ngo gazote isso. Amba ele viu gazote ngo se do carro e jaguar. Cane oma lleva juhu de magazote no se lleva magazote y suena seis guapo jamaico hay guapo veango tata eso amba ele tata será pris ojo juhu tata por ando se on se lleva tata va y con de tata de catupirete de guapo y terei on se lleva tata y suena seis jamaico pensa hay guapo veango eso o uma rebete e siriu e rame ao semia e va e con de catupirete de guapo y terei a llevar en bogueta tata rapi garoto juca jaguar juca maracajá juca angujá boco tapia juco e vitu bogotá araí mo aquaraqui boico ela sempre que tinha se terei ao semia e isso anda cheio a mãe que pensa não aí guapo vengo weito já isso amba ele vai tu jango se boipa ojo de o por andu wei on se de mais ainda sei ama por andu maba on se de wei isso é aí vai poengo que se apinho amba ele vai que se apinho se juca e wei ojo o de que se apinho meu por andu on se mais isso é na hani ainda sei se que tu pirivea ama que pensa não a zero isso vai ele vai zero se aporre a uma reo zero robe o por andu zero be eba be que tu pirivea zero se isso ainda sei jamás eu pensa não aí guapo vengo nhande já isso a pepe guata e mi pensou manhã e bateu outro não sei e pipo cube a pensa vai quando nhande já ande que tu pirete de guapo e terei a llevar já pô zero já pô que se apio de cago e tu já mo huipa e o mo gueta tata rapi garoto de caja jaguar de cambaracajá o Angujá boco tapia de coi vitu mo guata araí mo aquaraqui boico ela sempre que tinha se tereia a pepe você iba tenham de já isso be se guapo se vai já bopa a pepe cara aí tu já meu essa coa vai essa banhando de já o mo essa retamba é bona o mo minha eu me abritava minha né mo porque tinha se tereia hora regua o perra ela o perra e caso a pepe pa. Fuerte los aplausos. Que se escuchen esos aplausos. Cerramos con una canción, profesor. Gracias. Ariel. Bueno. ¿Cómo estamos, Ariel? Bien, vamos a improvisar. Entonces puede acompañarnos, lógicamente estamos en una peña. Dulce mi niña, dulce mi diosa, ven cariñosa que tu ser. Gozar yo quiero entre tus brazos, yo que esperen de taña y me. A pajarero ya serán de tu cabeza se año a. Taimen del quera, taimen del pupe, jamaguarero, taña pensar. Las flores de mi jardín, hilvana dicha y amor, para que juntos gocemos ternura de una pasión. Las horas serán idilio, muy lindo yo penguará, y olvidando los martirios, allá voy a hacer cantar.